Asik yo. Halo semuanya, kembali lagi bersama gue Luis STVN. Dan di video kali ini gue bakal bikin tutorial beatbox lagi. Yap, kembali lagi di setup kayak gini ya. Pasti kalau udah kayak gini tutorial beatbox. Buat yang nanyain, bang kapan reaction, ya sabar aja ya. Tunggu gue di studio yang itu ya. Gue baru bisa reaction kayaknya ya. Dan untuk minggu ini kayaknya banyak tutorial banget. Karena banyak juga yang request dari kalian, bang minta tutorial ini, tutorial itu. Ya udah, oke. Dan di video kali gue bakal bikin tutorial apa? Ya, water drop. Seperti yang gue udah tunjukin beatnya di awal. Water drop itu sound effect yang bunyiin suara jatuhan tetesan air, yang bunyinya kayak gini. Nah gitu. itu suara yang memang unik dan bisa dijadiin ke dalam beat gitu ya. Nah, sekarang kita masuk ke tutorialnya. Ini video singkat aja ya, mungkin 5 menit 6 menit mungkin ya. Oke, gimana sih cara bunyiinnya? Kalian harus bisa apa aja? Kalian harus bisa yang namanya klik. Ya, itu klik ya. Abis itu kalian juga bisa bunyiin suara kayak oi gitu. Gitu, bunyiin oi tapi ditiup aja. Kan kalau oi gitu kan, tapi ini ditiup aja. Bentuk mulut kalian tuh mulutnya o sama i gitu. O langsung gitu. Terus ditekan pakai lidah gitu. Yang pertama kalian bunyiin klik, bunyinya kayak gini. Itu kalian semua pada bisa dong ya. Pada bisa, itu gampang banget ya. Suara basic banget dong. Kalian harus bisa banget. Oke? Dan yang kedua, kalian udah gitu kan, bentuk mulutnya o. Nah gitu ya. Abis itu kalian tinggal sama, terus abis itu lidahnya di kedepannya bentuk i gitu. Nah, sampai kalian bunyi bersiul gitu dulu ya. Siul tipis ya, siul tipis gitu lah. Lidahnya kan udah ke bawah tuh. Langsung di ke depan lagi. Nah, kalau kalian latihan terus pasti bakal jadi suara yang kayak gitu. Dan kalau misalkan udah, kalian coba ilangin suara kliknya. Kalau water drop kan biasanya tuh yang halus doang loh. Nggak yang itu mah masih kedengaran mah kliknya. Jadi kalau kalian udah bisa gitu ya, pokoknya kalian kunci utamanya adalah kayak gini, bunyiin hama. Nah itu kalau kalian udah bisa, tinggal ilangin suara kliknya jadi. Nah gitu, oke, gimana sih bang caranya masukin ke dalam beat, aplikasiin ke dalam beatnya? Aplikasiin ke dalam beatnya sangat gampang. Kalian kalau misalkan kalian bisa inward bass ya, kalian bisa pakai beat inward bass, diselip-selipin sama water drop. Dan kalian juga bisa masukin ke dalam beat yang tadi pertama gua contohin di awal, yang jadi kalian bisa B water drop sama K. Nah gitu. Sebenarnya itu tergantung ke kreativitasan kalian ya. Oke, gimana menurut kalian? Udah jelas banget belum tutorial singkat kali ini? Singkat banget ya. Semoga kalian ngerti dan sama penjelasannya. Kalau misalkan kalian belum ngerti, silahkan nonton dari awal lagi. Itu emang udah penjelasan yang udah sebenarnya memang kayak begitu ya. Oke lah, segini dulu video kali. Jangan lupa kalian like, share, dan subscribe. Kita ketemu di video berikutnya. Bye-bye. Hey.